Kia ora, ko Nira Otome tōku ingoa, he uri nō Waikato Tainui, um, ko ōku pūmanawa, ko te whakapakari tinana, ā, ko te battle. Tikanga i whiwhi au te ingoa Monster, um, ki te arena, um, ki a mātou tētehi mea ko te quest, Ā, i piki au i te, ki te taumata 20, ā, i te wā i piki ake koe i tērā, ka whiwhi tētahi ingoa. Nā, e hoa mā, kei te uru atu tātou ki roto i ētahi pātai e hāngai pū ana ki tēnei momo whakapakari tinana, nē, he rerekē. Hoi anō, he aha te take i whai koe i tēnei momo whakapakari tinana? Ko te take rā, um, kia pai ake toku oranga, kia, ni. Pai tērā. Uh, he aha ētahi o ngā uauatanga o tēnei momo whakapakari tinana? Um, ko ngā uaua, um, ko ngā mea katoa. Ko tōku ua, tino uaua, ko te pekepeke omaoma. Āe. Āe. He uaua atu ēnei mahi, uh, tēnei momo whakapakari tinana i ngā mahi whakapakari tinana uh, ki roto whare hākinakina, ngā mahi hiki maitai? Āe, ā, nā te mea ko koe te mihini, mm. kore mātou e whai ngā mihini, ā, tērā ta take e tino uaua ake. Āe, āe, āe. Kia mehemea ka, ka whai koe i tēnei huarahi, me pakari ō pūkahukahu, me pakari hoki tō tinana. Āe, me, me tino pakari ō Oi, um, tō hinengaro, mehemea koe pirangi koe tērā, ka whai. Oh, nā reira e marama ko rongo koutou i ngā kōrero a te tangata nei, e tohunga ia ki tēnei mahi, hoi anō, koira te ngākau nui mō te rā nei, whakapakari tinana i ngā wā katoa, kia pēnei ai tō āhua.